Sekarang kita lagi unboxing untuk keluaran baru dari Xiaomi. Dia Note 5A. Untuk layarnya 5,5 inch ya. Seperti itu. Beda dengan 5A. Kalau 5A cuma 5 inci aja. Oke, sekarang kita langsung buka aja. Ini masih disegel. Kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Oke, nah isinya kayak gini. Kemudian ini cukup bagus ya, keren banget desainnya. Sekarang kita on kan. Ini isinya cuma dapat colokan. Oke, nggak ada handsfree, nggak ada. Dia cuma casan aja. Sama colokan untuk buka kartu dan buku-bukunya. Lagi loading. Oke, ini Note 5A. Kemudian ini barangnya. Ini bagus banget ya. Ini juga keren. Ada blitznya. Ini untuk RAM-nya 2/16 ya, kayak gitu. Ini tadi udah kita siapin silikonnya juga ada. Oke, jadi tinggal supaya aman dipasangin silikon aja. Pokoknya yang minat untuk Redmi Note A silakan belanja di counter handphone terdekat lah. Oke, thank you.